sama keluarga besar Al Mukarram Babe Haji Marzuki lagi ngikutin baca sholawat. Lagi berhenti? Ya udah nyampe, Ustaz. Oh, udah nyampe. Iya. Alhamdulillah. Nih kalau kata orang tua di sini sama guru-guru bilang ikan belanak nyangkut di kawat. Kawatnya udah pada karat. Kalau kita sering banyak baca sholawat, fa insya Allah di akhirat dapat syafaat. Amin. Bang, kita udah sampai. Benar. Kita ucapin salam dulu ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, rombongan banyak banget itu, Bang. Iya. Serampang simping. Ketemu dalam selampe, Bang. Ayo tanya nih, Bang, siapa itu di samping? Saya, Bang, ame rombongan besan dari kampung Buaran baru pada sampai. Ya Allah, dari kampung Buaran. Benar. Tapi yang ayat tanya bukan abang yang di samping. Siapa? Itu tuh yang pakai kacamata di bawah payung Ini. merah apa? Ini. Ya bocah kalau Bang, bukan. Yang mana yang Abang maksud? Itu Bang yang masih muda ganteng, Bang. Ini. Iya. Yang baju pakai peci yang putih-putih yang pink-pink. Pink itu mengerelek itu. Potong Iya. ayam saya. Bang, ini raja muda saya, Bang, pengantin. Oh, Tuan Raja Muda. Benar. Siapa namanya? Namanya Bang Juhri, Bang. Oh, Bang Zuhri. Masya Allah, ganteng banget, Bang. Ya, terang ganteng, Bang, kalau kata rombongan besan bilang Apa itu? Nasi belum matang namanya Aron, kalau dimakan perut bisa sakit. Cakep. Bang Juhri ganteng kayak bintang sinetron sama Aldebaran, beda-beda dikit. Iya. Bisa aja, Bang dah. Ah. Aduh, iya. Abang, maksud tujuan saya datang kemari, Bang. Tak Jaro dulu, besi. Bang. Apa? Ayo tanya dulu, Bang, nih berhubung abang datang sama rombongan banyak banget, saya tanya, Bang. Nanya apa? Rombongan udah ngebetul nanya duluan. Lah kita tuan rumah nanya, Bang. Oh. Ambil loyang dalam lemari, kue matang dalam kukusan. Ini semua abang datang sama rombongan kemari. Ayo tanya, datang ada apa urusan? Abang-abang belum tahu. Lah belum, jaga doang saya mah. Bang, kita mau ngapain nyari kontrakan? Hah? Barangkali. Bang, jaro besi, tiangnya kawat, punya Iya. kude kita harus piket biar aman. Permisi, saya numpang liwat, nganter aja mude, Bang Juhri duduk di taman. Oh, duduk di taman pelaminan. Benar. Yang pelaminan si Permaisuri Aska. Benar. Waduh, agak sembarangan begitu aja, Bang. Maksudnya bagaimana, Bang? Lah, Bang, hujan geluduk datangnya musiman. Iya. Ya, datangnya di bulan Asyura. Iya. Bang, kalau mau duduk di pelaminan, nih lawan dulu punya jawara-jawara. Waduh, jadi syaratnya mesti berkelahi dulu, ngerubuhin palang pintu. Lah, lawan jawara kamu sini dulu, Bang. Waduh, mana ya Maju. bukan. Lah, tadi kan maju. Bang Juhri, ini kita kalau mau duduk di pelaminan, kudu ngerubuhin palang pintu, kudu berkelahi dulu, lawan. Lawan. Lawan Lah, aja. yang kenceng kan. Tenang. Orang udah rapi lu suruh berantem. Gue mau tanya sama lu. Iya. Yang mau duduk di pelaminan siapa? Ngapa kita yang berantem? Sekarang gua tanya sama lu, yang duduk di pelaminan siapa? Iya. Yang ngebayar siapa? Iya. Yang dibayar? Kita. Kenapa disuruh berantem? Bisa aja kalau lah. Bang, Iya. kalau kata Bang Juri ikan bawal ada di kali, kalau Bang jual terpaksa dia beli. Iya. Bintang sawan awan, ayah hitungin 1001. Berapa banyak di sini punya jagoan? Nih, jagoan Bang Juri yang Bang ngadepin satu persatu. Wah, jangan sesumbar, Bang, lu mau lawan jawara kamu sini atu-atu. Waduh, Bang, ayam jago berbulu merang, mangga jatuh di pinggir empang. Ah. Abang boleh jago ditonton orang. Nih lawan dulu punya palang-palang kandang. Waduh, palang kandang biasa di luar keok, Bang. Iya. Nih, jawara saya, Bang. Belum tentu. Rojali. Mana, Bang? Wait, Wow. Rojali. Rojali rokok jarang beli. Ya. Belum beli. Ntar dikasih sama Bang Haji ya. Alhamdulillah, udah Apa, disiapin. Bang? Lu tunjukin mainan lu. Tunjukin, Bang. Mainan lu. Baik, Bang. Bang, bulan roh jangan dihitung. Apa? Baca rawih kudu pelan-pelan. Mm-mm. Ayah malu, Bang, sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Waduh, semua Betawi lu keluarin. Liatin Abang lu, orang Bang. Betawi. Betawi, Bang. Sini Kang Betawi juga, Bang. Iya. Nah makanya sekarang kita lestari nih, Bang, adat budaya Betawi, Bang. Gitu, Bang. Ada buaya mencari makan, Ah. melata di waktu pagi. Seni budaya kudu kita lestarikan. Nah kalau buat kita kita siapa lagi? Iya. Tunjukin. Tunjukin nih. Iya. Baik, musrik. Musik. Musrik. Musik, musik. Kali masuk listrik. Tunggu, emang gua topeng monyet dung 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 dung. Yang enakan kan dikit musiknya. Kasih musik dangdut dia mah. Ayah adanya Mastur. Jangan tahu aja. Nah, musrik. Cukup. Apa? Banyak batu. Buset. Ini jawara Bang Juhri, Bang. Bang Juhri. Semenjak dia jago silat, maling sendal di kampungnya Bang Juhri udah kagak ada. Oh. Aman. Bukannya aman, dulu dia malingnya. Ya. Aduh. Bang. Bang, jangan sembarangan, Bang. Ini jawara kampung sini, Bang. Ini biar kata begini, Bang, dia ngajinya jago, Bang. Oh, iya. Guru ngaji cium tangan sama dia. Oh, cium tangan. Lah iya, lah guru ngaji adanya dia. Ya iya. Cium tangan mau, Bang. Bang palang pintu yang mesti dulu, Bang. Loh, lawan. Bentengin sini si Aska. Takut. Ayo Bang jawaranya. Buset dah. Bang ini jawara abang. Jawara saya. Lah abang kagak salah bawa jawara. Lah kagak salah tau. Bang dulu rawa tempat nyangker, sekarang rawa tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara, bawa yang keker, jangan bawa orang cacingan. Lah jawara kurus lu bawa. Lu tipis banget kayak jas hujan. Lah triplek selembar 3 mili. Jadi lu begini lantaran gua kurus. Emang lu kurus? Ayo Bang, asal lu tahu aja jalan lurus, jalan berpasir, tukang pohon bawa pikulan. Badan gua kurus juga banyak nasir. Cabe-cabean aja pada minta kenalan. Iya. Busuk. Baik bang, baju merek, celana merek, kayak rubat boleh dibeliin. Lu jaware, gua jaware yang paling hebatnya kita buktiin. Baik bang, tangan gue jarinya ada 5, ada jari jempol, ada jari manis. Tantang lu kita mek, retam kalau jangan nangis. Baru sekeplak aja lu ya. Jawara gua belum siap. Orang belum siap, ente bakal terusin. Ada. Siap udah lo. Siap. Bentengin di sini si Aska. Ayo. Ya. Kemana kalah di jawaranya Bang Duri. Pokoknya kagak ada perjuangan tanpa pengorbanan. Tuh, kami akan kamu juara. Ayo, dukung oleh kencang. Oh, bisa bangun lagi Bang, jawara gua mau. Jangan lihat kurusnya, biar kurus juga. Ya, awas. Ada. Ya. Lagi hati, lagi hati. Masih ada. Masih Masih ada udahnya anak aja lu. Bapaknya dua kali. Lu ngapa sih pakai kalah? Oh belum sarapan udah diadu. Ya Allah, tenang lu satu kalah. Masih ada Masih ada banyak Bang jawara kamu sini Bang. Masih Lah si Aska sama Bang pelaminan dijagain sama orang jago Bang. Buset. Maju lu, jangan diem aja. Buset, butek amat. Gemplong Arab ini mah. Gemplong Arab. Iya. Nggak ada yang mendingan dikit. Ada tar. Bang, ya, lu lawan katanya dia rada geli katanya. Bang, gua mau nanya lu mau ngapain datang kemari? Nanya gua mau ngapain? Iya, Bang. Nganterin Bang Juhri duduk di persalinan. Sampai mau brojol. Bunting. Ngomong kata-kata aja. Saya mau orang hamil kali. Enak Bang, maaf ya. Mau nganterin Bang Juhri duduk di pelaminan. Bang, kalau lu sama rombongan masuk ke dalam gak segampang dan semudah itu, Bang. Maksud lu? Emang gak tahu siapa gua? Emang siapa? Emang lu gak tahu siapa gua? Bang, jalan-jalan ke Cikinis, pulangnya makan gado-gado. Nih kenalin nama gua Dani, anak Betawi satu-satunya yang mirip Aliando. Mirip Aliando. Ya, tanya sama lu. Aliando artis yang GGS, ganteng-ganteng apa? Ganteng-ganteng suwe lu. Aja lu ya ilah. Bang, saya mau nanya sama Bang. Oke. Ini jawaban abang. Iya. Lah, Abang nggak salah bawa jawara. Lah, agak salah Bang. Bang, kaki berdarah kena beling, bawa pacul pergi bareng-bareng. Lah abang punya jawara, romanya kering. Ini tukang pukul apa tukang arang? Oh. Katain lagi jawarannya. Belum tahu. Bang, kalau abang nggak jalan ke alang-alang ya, orang obat Cina terkenal ampuh. Ini jawara aja bisa ngilang. Tapi asal mati lampu. Emang dia bang ya. Nah, terang aja dia nggak kelihatan. Bales. Bang, beli buah borongan banyak yang busuk, kali Malang banyak batunya. Kalau lu sama rombongan pada mau masuk, lu kudu ngerubin dulu gua palang pintunya. Serem amat. Bang, kalau saya pulang sama rombongan bang, yang gantiin Bang Yuri duduk di pelaminan siapa bang? Tar dulu Bang, tar dulu. Kenapa? Dulu, bentar. Lupa deh. Bang, beli rumah gedong ATP bilik, alang-alang. Ah, dulu gua lupa lagi. Lagi, pakai lupa. Ntar dulu, Emang lupa. Bang, ada yang kata saya nggak bisa ngebak abang palang pintunya gimana bang? Maaf aja Bang, mending abang pulang aja. Waduh, gua jauh-jauh datang dari Buaran kemarin lu suruh pulang. Lah iya Bang. Bang, lu kenalin gua orang Betawi, musuh pantang gua cari. Kalau ada pantangan gua buat lari. Kalau lu jual, pantang gua tawar, udah pasti langsung gua beli. Tadi lu bilang apa? Rumah gedong atau milik, alang-alang tumbuh di rawa. Terus? Daripada satu rombongan gua mau balik, Balik. mendingan gua pulang tanpa jawab. Waduh. Mendingan dia pulang tanpa nyala. Bayarannya 200. Ada yang ngasih duit loh. Ada yang baik sama kita. Coba lu lihat. Aduh, alhamdulillah kali ini bisa merahan. Itu Pak Haji lagi pendek aja. Nggak tahu ngambil duit, nggak tahu gatel. Oh, garut lagi, Bang. Ustaz lebarnya merah. Kita itu. Jamu jamu air. Iya. Ya, lu pasang. Yo. Ini baru gocap, ntar kalau lu mati 200. Sosialisasi. Oh. Alhamdulillah. Metik kecapi jangan dikilit, kalau dikilit layu-layuin. Punya rezeki jangan pada pelit, kalau pelit malu-maluin. Alhamdulillah. Kita doain. Mana bagian Ya. Bang, ini Bang kita doain mudah-mudahan yang ngasih rezeki Allah ganti, Bang. Amin. Lebih banyak. Amin. Kali aja dia ngasih cepet diganti 500. Lah dia ngasih 200 lebih lagi. Tumben lu bener. Asli kagak? Oh iya, asli bener. Tuh, alhamdulillah. Tuh. Bagian bener mana? Jadi kapan berantemnya ini? Pulang enak aja lu. Bentengin sini si Aska. Aduh, Bang makan cabai warna rasanya pedas, apalagi makannya tiga. Nih, tuh. Sedekah dengan rasa itu. Tuh, apa lagi? Doain bro, ikan cupang. Percuma pulang aja pulang. Ayo lu pasang. Tuh, tuh. Lagi tuh. Pokoknya kalau kita sedekah dengan rasa ikhlas, insya Allah Allah ganti dengan berlipat ganda. Nambah, nambah, nambah. Woi, sini, sini, sini. Nih, lu gue siapin. Ini, udah di DP-in tangannya. DP buat kuburan itu. Ayo pasang, lihat. Berantem dulu yang bener kali aja ntar lagi. Tuh. Ya, gua lagi yang Lu gimana sih kagak bisa ngerebut duit tuh? Ayo, pasang. Lihat. Ini orang baik-baik semua, ini orang ada semua romana di kampung ya. Pisahin, jangan pisahin. Iya. Anda dibayar buat berantem, toh. juga ya. Pasang. Lihat. Habis. Pokoknya sehari sama orang kampung ini. Apa? Hei, Tadi ada perempuan. nenek maaf. Lu bisa lihat perawan dikit lo. Lu satu udah kalah teman gua, lu jangan sampai kalah lagi. Keluarin yang lu punya mainan. Lihat. Pasang. Ya, halo. Dia keluarin golek. Mau kemana? Mau kemana? Ya, tenang aja. Jempol, masih ada jempol. Ada BPJS. Udah tenang aja, kalau kata Pak Haji ntar kalau lu menang diajak jalan-jalan. Mana? BKT. Udah doa belum? Orang Betawi kalau mau ngapa-ngapain baca doa dulu. Betul, cakep. Ikutin gua, angkat tangan lo, ketinggian. Bau tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Ya, nunduk. Berarti ngaji. Iya. Tahu lo itu doa nunduk. Ntar nambah ntar. Ya, pasang. Set. Masukin. Nenek-nenek jawab harus, nenek-nenek jawab. Ayo, Dia pasang. mau duduk dia yang jawab harus. Kalau nggak bisa masuk dipotong bayaran lo. Besar. Set, go. Ya, gimana sih yang ini? Nyawara nggak kena mana sarung mana golong. Iya. Biasa sekolah di pohon bambu begini. Ayo, pasang. Hari lu punya golok, gua punya golek. Gua Nah. putar golok. Sekarang gimana lu putar? Minggir, gua putar nih. Dulu gua ngeri, itu golok beneran nih, bohongan. Lu jangan sampai kalah, jangan sama juragan gua. Duduk gua jampe lu. Duduk. Jalan-jalan ke rumah si Erwin, bikin kue geplak turun temurun. Ambil nikmatnya baru mau kawin, udah nyemplak kagak mau turun. Salah mantra itu mah. Salah mantra. Mantra mutia. Ya warga nyemplak motor ke pengajian. Silat juga ngaji juga. Ya. Lawan. Balikin ke sana. Balikin. Jangan dibunuh bang, itu udah dibayar. Baru panjang doang. Matiin aja. Lalu Lu yang Lu kemari Aliando. Minta maaf sama bapak sama ibu. Minta maaf pada kalah lo. Bapak yang mana? Semua bapaknya? Iya. Ini Aliando apa pacarnya Andin? Aduh. Bagaimana bang, Ramadan Jawara bang udah pada nunggu semua nih bang. Apa masih ada lagi syaratnya bang? Betul bang. Jawara kamu sini udah bang ngerubin semuanya bang.